Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndichifuka timayimba fanana ndi Yesu. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndichifuka timayimba fanana ndi Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 May 2025, muvi wa chiponyeponye, dzinthu dzomwe dzimawagwetsa anthu believer, dzinthu zimene dzimapangisa anthu kusakala. Subtopic today, kudzikuza. Mzimuwu, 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 mzimu wodzikuza. Ambuye atithandize. Tikuwerenga bukhu lija la Mbiri, 2 Mbiri, chapter number 26, tikuwerenga verse number 16. Mawu apamwamba: Uziya alakwa kukachisi nasanduka wakhate. Verse number 16: Koma atakhala wamphamvu, mtima wake anadzikweza modziononga. Mayo mayo, nalakwira Yehova Mulungu wake, popeza analowa mkachisi wa Yehova kufukiza paguwa la ansembe, paguwa la nsembe la chofukiza. Ndipo Azariya wansembe adalowa pambuyo pake, ndi pamodzi naye ansembe a Yehova 53, ndiwo olimba mtima. Verse number 18: Natsutsana ndi mfumu Uziya, nati kwa iye, "Sikuyenera inu Uziya kufukizira Yehova, koma ansembe ana a Aaroni opatulidwira kufukiza. Tulukani malo opatulika, pakuti mwalakwa, Yehova Mulungu sakulemekezanipo." Koma Uziya anapsa mtima, mbale yofukizira ili mdzanja lake kufukiza nayo. Ndipo pakupsa mtima nawo ansembe, khate linabuka pamphumi pake pamaso pa ansembe nyumba ya Yehova, pa pambali pa guwa lofukizirapo. Ndipo Azariya wansembe wamkulu ndi ansembe onse anampenya ndi kuona kuti anali wakhate pamphumi pake, na namkankhira msanga ku bwalo, nafulumira yekha kutulukako, pakuti Yehova adamkantha. Zokhudza izi, tipemphere. Atate, mulemekezeke. Mulandire ulemu. Kulibe wina ufana nanu, and sadzapezeka wina ngati inu. Mulungu wopezeka pena paliponse, wodzala ndi zifundo zonse, mwini chilengedwe chonse, tilinso pamaso panu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Ndi mawu anu awa, lankhulani Ambuye. Ndi mawu anu awa, phunzitsani Yawe. Ndi mawu anu Jehova, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti zinthu zimene ambiri agwa nazo, zinthu zimene ambiri achoka nazo pamaso pa Mulungu, ndipo tinaona chimodzi dzulo, mzimu uwu, mzimu uwu wa Gehaziwu, mzimu onyozera zimene walangizidwa. Ambiri asakala mori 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 mori, ena tsala mansanza enieni pamaso pa Mulungu chifukwa chonyozera. Ndiyankhula pano, ena ali m'madothi, ena adagwa, adalangizidwa koma sadatsate zimene adarani adalangizidwa. Tinamuona ife dzulo Gehazi, bambo ake wabwino, mtumiki wodzozedwa, kumulangiza, "Izi mwana wanga samala, izi mwana wanga usamachite, izi mwana wanga ayi." Koma chifukwa chakusamvera, kunyozera zimene tate wake kumulangiza, Gehazi adatha, Gehazi adasakala, Gehazi adakhalanso wakhate. Gehazi adathamanga ndi ndodo nkumayamba kudzichemerera, "Tupita kachilitsa ife ndife." Zimenezi zimaononga. Ambiri asakala nazo, ambiri adagwa. Mudzimvera mukalangizidwa, mudzimvera mukadzudzulidwa. Zimene akulankhula busa, tamverani, tamverani, tamayendani mmenemo. Moyo wanu wauzimu udzakhala wamphamvu, moyo wanu wauzimu udzakhala wathanzi. Tamayendani mziphunzitsozi, tamayendani mmalangizowa, tamayendani muzimenezi. Koma makani, makani, makani onga Gehazi, usakala uli biriwiri, umatha uli biriwiri, supita patali, umaonongeka. Ndi agehazi angati amene akundivomereza kuti, "Abusa, ndatha basi"? Kunyozera, kunyozera malangizo, kunyozera, kunyozera si kwabwino. Mwasanga kwambiri lero. Lero tikunena kuti kudziko kuno kuli mzimu wodzikuza, and mzimu uwu umakupanga kuti uthe, umakupanga kuti usakale, ukhale mansanza. Mzimu wodzikuza, mzimu uwu ndi uja wodzimva kuti ine ndine. Mzimu umenewu ndi mzimu umene wapangitsa zitumiki ambiri kugwa. Ndinanena dzulo kuti pali zikuluzikulu zitatu zimene kwambiri zimakhudza kwambiri atsogoleri kwambiri, koma zonsezo 8 tikaziphatikiza, oyera mtima tonse zutikhudza. Ngati mudamvapo kuti ankalalikira koma adatha, chimodzi mwa icho kudzikuza. Ngati mudamvapo kuti adali abishopu kale koma bishopu adasungunuka, chimodzi mwa icho kudzikuza. Ngati mudamvapo mwana Mulungu, mudamvapo kuti Mulungu kale ankagwiritsa ntchito koma lero lero zidazilala, chimodzi mwa icho kudzikuza. Ngati mudamvapo adali intercessor wabwino kwambiri dzana, lero cho intercessor chidatha, chimodzi mwa icho kudzikuza. Ngati mudamvapo adali mayi, mayi wochichilika, koma lero kuchichilika konse kudatha, chimodzi mwa icho kudzikuza. Ndi chinzimu choyipa ichi. Chinzimu ichi chikakugwira, believer, tamvera, ndi chinzimu ichi chichochokera kwa Satana. Ngati Lucifera adamthamangisa kumwamba, kudzikuza, kudzimva, kudziona iyeyo ngati number 1 pagulu. Ukadzangofika kudzimva kuti ine ndine, ukadzangofika pagulu nkumadzimva kuti popanda ine sidzingayende, zedi ukhoza usakala. Anthu mawa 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 adzakuona utatsala mansanza. Ukamadzimva kuti mpingo ukuyenda chifukwa cha ine, kuteko chimakhala chinzimu cha Lusifala chakugwira, and ukachilekerera chikuononga, chikuononga. Chinzimu choyipa ichi chasakalitsa anthu, chaonongetsa anthu, chagwesa anthu. Chinzimu ichi chodzimva mphamvu mphamvuchi, chinzimu chimenechi chodzimva kuti ine mkulu wawo ndine, chinzimu chimenechi chodzimva zona kuti ponse pano opambana ndine, chinzimu chimenechi chodzimva kuti ngati pali aneneri pa dziko pano mkulu wawo ndine, chinzimu chimenechi chodzimva kuti ngati mpingo ulipo wamphamvu kwambiri ndi mpingo wathu, chinzimu chimenechi chapangisa anthu ambiri kugwa, kugwa. Wina amafika kunena kuti dera lino ngati alipo mbusa weniweni wodzodza ndine pano, mbusa ndine. Chinzimu chimenechi chaononga anthu. Mwana Mulungu, dzichepese, dzichepese, dzichepese. Haleluya. Polemba kalata yake Paulo kumpingo kwa Filipi, chapter number 2 verse number 3, yakuti musachite kanthu monga mwachotetana kapena monga mwa ulemerero opanda pake, komatu ndikudzichepesa mtima, yense ayese nzache omposa iye mwini. Munthu yense asapenyerere zache za iye ekha, koma apenyererenso za nzake. And verse 5 nakuti mukhale nawo mtima mkati mwanu umene udali mwa Khristu Yesu. Iyeyo pokhala ofanana ndi Mulungu sadachiyese cholanda, koma adadzichepesa, kudzichepesa mpaka na imfa ya pamtanda. Mwana Mulungu, chinzimu choti ukamakhala pamalo nkumanena kuti pano mkulu ndine, chimenechi ndi chiwanda, chimenechi ndi chinzimu chimene chidamononga Lusifala. Chinzimu chimenechi nchimene Mulungu adanena, aa, kumwamba kuno anthu akula mtima chonchi sitikwafuna, ndi adachiponya ku dziko kuno. Ndi Baibulo nakuti tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa chimunthu chodzikuza ndachiponya kuti ndachiponya konko. And chidagwa, kachidagwa ni milomo, koma chidagwa chidada. Chinzimu ichichi, chinzimu ichichi chikalowa pakwaya, ena woimba kwaya wamafika nkumanena kuti ineyo ngati sindibwera kwaya siyenda. Chinzimu ichichi chikamalowa ichichi pa intercession group, ena amanena kuti ine ndikangoti ndachoka pamenepa ndiye kuti group isiyendanso. Chinzimu cha Lusifala, chinzimu ichichi chaononga anthu ambiri. Chinzimu ichichi, chinzimu ichichi chaononga anthu ambiri. Anthu amaganiza kuti, ena amaganiza kuti mpingo umayenda chifukwa cha iwo. Ine ndikangochoka mpingo ukutheratu. Ndichenjeze pano, kulibe mpingo umene umayenda chifukwa cha munthu, kulibe. Kuteko mukachoka mudzadabwa amene mpingo udzayendere. Ndibwereze bwa, mukadzangoti mwachita chibwana kuti ndachoka kuti zionongeke, ndi pamene zidzalongosoke kopya. Chinzimu ichi cha Lusifala chodzikuzachi, ena kamakhala m'magulupu mukudzimva kuti a dzikuoneka ngati ndikuyendesa gulupu iyi ndine, ndikangoti ndachoka ndiye kuti basi gulupu iyi yatha. Ndikangochoka, ndinene pano kwa inu ma admin, chinzimu chodzikuza cha Lusifala chisakunyengeni, chisakupusiseni. Mukachoka inu, gulupu inoyo sikuthayi. Mukachoka inu, ine maso anga ndadziona idzi, ndadziona anthu kudzimva kudzichemerera, ndadziona idzi anthu akunena kuti ine ndine, ine ndine, ndikachoka pano ndiye kuti basi gulupu ino anthu ambiri apanga left. Kuchoka kwanu kudalowa anthu ambiri, and inuyo mulipo, kuna gulupu sinali active. Kuchoka kwanu anthu aisa. Koma abale, koma abale, koma abale, Lusifala ononga anthu, Lusifala ononga anthu. Chimodzi mwa chimene chaononga dzitumiki, kudzikuza, kudzikuza. Tate wanga muuzimu adandilangiza choncho. Pena tate amalangiza kuphunzitsa. Mudzamvera kamalangiza tate anu. Mwana wanga, kuti usungike, enda mu izi, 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 moti dzitatu idzidzi. Papa adandilangiza, mwana wanga, samala, mzimu wodzikuza umakupanga kuti ukhale mansanza, usakale mwansanga kwambiri. Zilipo zitatu. Mawa ndibweresa china, nkuchononso china. Zilipo zitatu zimene zaononga atsogoleri, zitatu. Tili modzi, mwana Mulungu? Zitatu. Passage imene tawerengayi, uyu ndi mfumu Uziya. Uziya mfumu, madala awa Mulungu adakomera mtima. Madala awa, madala awa onga mfumu, ndi Baibulo linakuti adadzikweza modzi modzikuza, koma komuononga. Adadzipopa, adadzikweza. Uziya adafika podzimva kuti ine ndine. Uziya ndi mfumu, si wansembeya. Uziya adalowa ofesi ya ena chifukwa chodzikuza. Ntchito yopereka nsembe idali yoyenera ana a Aloni, ansembewo. Amfumu yawa ntchito yawo idali kutsogolera Israeli ku nkhondo. Koma mfumu Uziya, magazi ali m'manja, chifukwa mfumu inkadziwika monga ya nkhondonkhondo, yophaopha anthu, ndiye mfumu imene ili m'magazi manja, malemba njosayenera kuti dzipereka nsembe, koma ana a Aloni ansembe amene adayikidwira ku ntchito yofukiza nsembeyo. Koma Uziya adasiya dera lake, adatenga mbale, nalowa malo opatulika, nayamba kufukiza nsembe, nayamba kupereka nsembe. Ndiyakuti Azariya mkulu wa nsembe adamuona mfumu akufukiza. Azariya adabwera, osati yekha. Zimandikhudza izi. Adabwera Azariya mkulu wa nsembe pamodzi ndi ansembe ena 80, ansembe 80. Kumuona mfumu ali busy ndi ansembe aja, adamulangiza Uziya kuti, "Madala, madala, madala, chokanipo, chokani, ntchito isiyanu, chokani pamenepa, ntchito isiyanu. Musafukize nsembe, Yehova sakulemekezani. Musafukize nsembe, Yehova sakupasani ulemu. Chokani, chokani pamenepa, madala." Ndi akuti Uziya pamene akulangizidwa, pamene akudzudzidwa ndi ansembe, malo mochokapo kupereka ulemu, koma chifukwa chodzikuza, chifukwa chakudzimva, chifukwa chodelera, Baibulo linakuti adapsa mtima. Mbale yofukuzira ili mdzanja lake, adapsa mtima. "Undichosa ngati ndani? Ukamandiuza ndichoke kuno, ndiwe ndani? Ndiwe ndani?" Haleluya! Amazi, ndiwe ndani? Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Chidankhudza mkulu wa nsembe, chidankhudza mkulu wa nsembe. Munthu ndikumulangiza koma chikumva ya. Kudziko kuno kuli dzanthu dzosamva. Dzanthu dzosamva, dziyanthu dzikamadzudzulidwa zimene zimapsa mtima, mbali yofukizirayo ili mdzanja lawo. Uziya kufulumira kufukiza, ntchito sili yake. Believer, kana basa, kana basa, kana basa, kana basa. Aliyense ali ndi ntchito yake, aliyense ali ndi gawo lake. Koma ukangochoka kafika muofesi ina mopanda chidziwitso cha Yehova, Mulungu adzakukanda. Azariya adamkonda mkulu. Ndimadalisika ndi mkulu wa nsembe Azariya. "Madala, madala, chokani, Mulungu sakulemekezani." Mukuimva message imene akulankhula Azariya? "Mulungu sakulemekezani, ntchito isiyanu, ichokaniponi." Malo modzichepesa kutulukapo. Adadzikuzabe ndi kupsa mtima, mbale yofukuzira ili mdzanja, nayamba kulankhula zosenera kulankhula ali malo oyera, nayamba kulalata, nayamba kunyoza, koma adalangizidwa. Ansembe 80 alipompo, ansembewa akumva chisoni. Mfumu, mfumu, sizikutherani bwino. Mfumu, mfumu, sizikutherani bwino. Ndipo adanena momveka kuti kumwamba sikukulemekezani. Believer, kumwamba kukapanda kukulemekeza, palibe amene angakulemekeze. Kumwamba kukapanda kukupatsa ulemu, palibe amene angakupatsa ulemu. Ansembe adamthandiza Uziya. Kumwamba sikukulemekezani, muchoke, ntchito injana Aloni. Ansembe amene Jehova adapatula pa ntchito yakupereka nsembe. Ndiye malemba kuti bwa wapsa mtima munthu wamkulu, mungandiuze chani? Ine ndine ndidayamba pano, ndine ndikutsogolera, ndine mkulu wapa. Oh, haleluya! Ambuye atithandize. Chinzimu chodzikuza, chinzimu chodzikuza. Baibulo nena kuti Mulungu adamkantha khare kuyambira pamphumi mpaka nakuphasi. Mulungu adamkantha, adambabada, adamulikita, adamphwasula thupi lonse khare. Ansembe 8 adamuona mfumu khare, khare, khare. Kudzikuza, kudzikuza, kudzikuza umadziononga. Kudzikuza, kudzikuza umasakala msanga. Kudzikuza, kudzikuza kumaononga utumiki. Kudzikuza, kudzikuza anthu amadzakuonera mmawa. Kudzikuza, kudzikuza Mulungu samakulemekeza. Kudzikuza kwa Oziya kudambweresera matenda. Kudzikuza kwa Oziya kudaononga utumiki wake. Kudzikuza kwa Oziya sadathe bwino. Baibulo ikunena kuti adafulumira msanga wansembe kupita malo aja kumuona kuti tikamulekerera afako. Adafika kuchita kumkankhako, khare ili pamphumi mpaka na thupi lonse khate koka. Ndiye Baibulo nakuti atayamba kumkankha, makana aja adatha chifukwa cha khate. Akuti yekha adadzithandizira kuchokapo, koma zinthu zitaonongeka kale. Zokhudza izi, mudziwa kuti anthu ena okula mtima, kuti anthu ena odelera, kuti anthu ena odzikusa kwambiri amadzamva choyipa chitachitika kale. Ndikunena ndi ambiri pano, olangiza adalipo, wadzudzula adalipo, koma kukula mtima, kukula mtima, kupsa mtima, mbale yofukuzira ili m'manja, khate itayamba kuwayesera kuakankha, ekha kudzikankhira ekha, zinthu zitaonongeka kale. Itaonongeka kale banja mpamene akumvera lero. Itaonongeka kale ntchito mpamene akuoneka omvera lero. Utumiki utatha kale mpamene akuoneka akudzikankhira, akudzikankhira. Bifa kamundimfa kaya pamakhala pena ngati ufuna unkankhe, koma usati kwenikweni, umangodaba kuti mene akudzikankhira yekha, akuchita kudzithandiza yekha kuchoka, koma zitaonongeka kale, zitaonongeka kale, zitavuta kale, thupi litanongeka kale. Malemba onena kuti dziko lidapenya kuti amfumu ngakhale according ndi chipangano chakale, wakhale ngosayenera kukhala pa udindo wakhale. Akuti adandula chimene chidachitika, akuti adandula mkulu uyuyu, china chilichonse chidatha. Ndiye kuti adagwa, ndiye kuti adasakala, chaufumu chidatha khale. Tikaifufudza khale kubwera bwa kudzikuza, kudzikuza chimene chaononga mautumiki, kudzikuza. Believer, mzimu wodzikuza, mbewu iyi ya Uziya yagwira anthu ambiri, mbewu imene ende anthu ambiri avulala, ambiri aonongeka chifukwa cha mzimu umene. Mtumiki mzanga, dzichepese. Ndilize khwerere ine wiki ino njakhwerere. Samalani, pali zinthu zimene zimaononga utumiki, utumiki, kudzikuza. Musamakhale malo a Mulungu. Ulemerero wa Jehova safuna kuti azigawana ndi ena. Mtumiki, tamvera, anthu akhoza kubwera nkumakuyamikira, usafike podzikuza. Dziko langa, ngati atumiki ambiri asakala lero, atumiki ambiri adatha lero, kudzikuza, kudzimva, kudzimva mphamvu mphamvu. And zimenezi zimayitanisa mzimu wonyada, kudzimva mphamvu mphamvu. Ndamvapo ine ma advert ena ochita kudzichemerera, ma overnight omwewa, ma crossover omwewa, believer, zakhala zikuchitika pa 31 December, tikamalowa chaka chatsopano, mawairesimu, maintanetimu, akuti bwerani mudzaoloke chaka chinachi ndi Pastor Chimwala, kumeneku ndi kumene kuli dzenidzeni. Bwerani, Pastor Chimwala adzakuchirisani. Bwerani, pastor ameneyi amalonjeza zinthu, lonjeza osati Mulungu. Mulungu amanchosapo, amayikapo mtumikiwa advert imeneyo, akuyikako munthuyo. Chokani konko, mubwere kuno. Bwerani kuno, ali ku stadium. Bwerani kuno, ali m'Blantyre. Bwerani kuno, ku Mzuzu kuno. Bwerani kuno, ku Blantyre kuno. Kuno ndiye kumene kuli zenizeni ndi mtumiki Chimtengo. Chimtengo ndiye genuine, Chimtengo ndiye power, Chimtengo amachilitsa, Chimtengo, Chimtengo, Chimtengo. Ntchito zimene zidatha, bwerani kwa Chimtengo, mukamapemphera ndi Chimtengo. Chimtengo, bale wanga, mbale wanga, zimene zizaonongano. Mundivomereza kuti alipo benacho, Dzaka dzadusa 10 banja dali wa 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 wa, dzina ije kutchukabe. Kudzikuza, kudzikuza. Mulungu samakulemekeza ukadzikuza. Mulungu amakutsitsa ukadzikuza, ukadzimva kwambiri. Jehova amachoka kukusiyapo wekha wekha. Khare imayamba kudzikuza. Musamadzikuze, ma secretary, mundimva? Musamadzikuze, musamadzimve. Ena amadzimva: ineyo, ineyo ndi amene ndikuyendesa tchalichi, ineyo ndati secretary, ndi amene ndikuyendesa gulupu. Ndikangochoka ine, ndekuti basi mpingo umene ukutha, church imene ikutha. Ndikangochoka ine, gulupu imeneyi basi yatha. Tamvera, gulupu sitha, mpingo sutha, koma amene ufuna uthe ndiweyo. Yesera kuchoka uone mene ungasakalire, ndipo udzafunsa anthu kuti kutchaitcha ukumanabe. Udzamva kuti mudasiya anthu 140, pano anthu ajakwana 240. Kuchoka kwanu kudalowa anthu ena 100. Udzisakala ndiwe, udzitha ndiwe. Mulungu, Mulungu, Mulungu sasowa mtumikira. Ndibwereze pamenepa, Mulungu sasowa wotuma, alipo ambiri ku dziko kuno. Mulungu akonzekeresa kale. Musamaganize kuti ntchito ya Mulungu ingayime chifukwa cha inu. Ndi mzimu wa Lusifalo umene wakukwidzingani kuti mudzidzimva kuti ine ndikangoti ndachoka, zinthu zonongeka. Mzimu wa Lusifala. Ineyo ndi umboni kwambiri ndi nkhaniyi. Maso angawa ndaona m'mipingomo, m'mipingomo anthu kudzimva choncho. Maso angawa ndaona ine m'magulupumu, m'magulupumu anthu kudzimva choncho kuti ine ndine, popanda ine zonongeka, ine ndine, popanda ine siziyenda. Ndaziona ine makwayalamu, popanda ine sidzilongosoka. Ena amajomba dala, amajomba dala, obwino sobwerako kutchalichi. Ndi anzawo akabwera kuchachi awa aweruka kwafunsa: kutchalichi kubwanji lero? Zayenda bwinobwino kusowa kwa ine, eh? Kwaya ija yayimba bwinobwino? Inetu ndikangochoka sizimayenda. Kuteko ndinajomba dala kuti abusa adziwe kuti ndine ofunikira bwanji. Mwaona ayimba bwinobwino mmene ndimayimbira ine ngati ayendesa program nda ine onga MC secretary. Zayenda bwinobwino. Ndomadzapeza anthu adzikuza kuti koma amene service idatenthera lero kuposa mawiki wonse. Ena amadza kuyankha choncho kuti lerolo achemwa, mene Mulungu ayendera lero kuposa mawiki onse, onga ngati tikuyamba kumene lero ndikujomba kwanuku, zinthu zayenda bwino kwambiri. Pomwepo pomwepo chiwanda chija chimazolima. Ah, ah, sizingatheke, sizingatheke. Yeseranso jombeso wikini. Adzakuwuzani munthu amene sikumuyembekeza bwanja. Mene lero kwaya yayimbira, mene lero intercession yayendera, mene lero mene ine ndimboni, idzi ndadziona, idzi ndadziona idzi. Omvera, samala. Kudzikuza kwina kulikonse kumakuononga. Ambiri adagwa, ambiri adadzononga, ambiri adavulala, ambiri Mulungu adaphesa, ambiri adagwa pamaso pa Jehova. Kudzikuza, kudzimva mphamvu mphamvu, ine ndine. Mzimu umenewu mabishopu ambiri aonongeka nawo. Mzimu umenewu aneneri ambiri aonongeka. Mzimu umenewu azibusa ambiri asakala. Mzimu umenewu adzilaliki, madikoni, akulu ampingo ambiri asakala, adadziononga chifukwa chodzikuza kuti ine ndine. Mukapempherera munthu, munthu akangochira, perekani ulemu kwa Mulungu. Achiritsa ndi Mulungu. Koma ukafika kwa anthu kuti ine, ine simasewera, ndikangoyika manja pa munthu, munthuyo kuchiriratu, ine nimachirisa, ine nimachirisa, ndikudzikuza, ndipo Jehova, Jehova akuphwesani. Tsiku lina Petro ndi Yohani atafika ku kachisi, adampeza munthu odwala amene adabadwa choncho wopuwala pa khomo Lokongola la kachisi, ndi adamuwuza kuti, "Utiyang'ane ife." Atayang'ana, chimene adalankhula atumikiwa akuti, "Siliva ndi golide tilibe, koma tikupasa chimene tili nacho, ndicho dzina la Yesu Nazarayo, yenda." Akuti pompo m'bale uja adayenda, nalowa mchalichi, navina, nadansa. Service idatha, Petro ndi Yohane akuchoka, anthu adathamangira powayamika. Ndiye atumiki awo lina kuti, "Kodi mukutiyang'ana chonchi bwanji? Mukuganiza kuti tamuchirisa ndi mphamvu zathu? Sindife. Amene achirisa m'bale wanuyi ndi Yesu." Kodi mukumva message imene Paulo akulalikira? Amene achirisa ndi Yesu uja amene adakanidwa uja, uja amene adamenyedwa uja, uja amene adakhomedwa pa mtanda uja. Amene uja ndi amene achirisa m'bale wanu. Musaganize zachitika ndi ife, ayi. Mzimu umene ndi umene ukusowa ku dziko langa. Chikachitika chinthu, mwalozere kwa Yesu kuti achita ndi Yesu. Wina akachira, auzeni kuti Yesu ndi amene achirisa. Wina akapeza banja, auzeni ndi Yesu amene akupezesa banja. Wina akapeza ntchito, auzeni ndi Yesu amene apereka ntchito. Ulemerero upite kwa Mulungu, osati inu. Ulemerero upite kwa Mulungu, simudachirise ndinu. Ulemerero upite kwa Mulungu. Amatha ndi Mulunguyo, amene achita ndi Mulunguyo, amene apambanitsa ndi Mulunguyo. Koma mukayikapo dzina lanu, kudzikuza, kudzikuza, kudzikuza. Haleluya! Ndikulankhula china chake kwa wina kundimvetsetsa mwabwino kwambiri fika mzimu ena kunthandiza. Mzimuwu, mzimuwu ambiri asakala. Mzimuwu wodzikuza ambiri adatha. Ena ndi akhate onga Uziya pa amatchadabe abusa, koma adagwa chifukwa chodzikuza. Ndimafuna ndilize khwere. Paulo akulembera kwa Filipi, "Musachite kanthu monga mwachotetana kapena mwa ulemerero lopanda pake, koma ndikudzichepesa mtima, kudzichepesa mtima. Aliyense, akuti aliyense amone nzache onga omposa iye." Apapa ndimafuna nditsindike. Mukamamuona nzanu, mudzimuona kuti nzanuyo ngokuposani. Aliyense adzimtenga nzache kuti ngomposa. Koma ukafikana kuti ine ndiye number 1, uyu number 2, ugwapo mpano. Mundimva masekretary? Secretary aliyense atina kuti ineyo ndili pa nambala 4, number 1 nduyo, number 2 nduyo. Koma ukadzika kuti number 1 ndine, number 2 nduyo, pompano osakala. Atumiki anzanga, mukudzimva kaya? Mukamakhala kandino zimusangatika, udzifika podzidziona kuti ineyo ndine wa munsi, anzanga anga patsogolo. Nayenso winayo adati, "Aa, koma anzanga angondiposa." Aliyense adzimuona mnzache ngati omposa iye. Chimenechi chidzakupanga kuti Mulungu adzingukukwezabe. Koma ukafika nkumanena kuti wamkulu ndine, namba 1 ndine, wotchuka ndine, wapamwamba ndine, zedi usakala pompano ugwa. Chifukwa chinzimu chimenecho choti namba 1 ndine ncha Lusifala. Chinzimu choti wapatsogolo ndine chimenechi ncha Lusifala. Chinzimu choti imfani zangazi cha Lusifala. Chinzimu chodzipopa chonchi chodzichemerera cha Lusifala. Koma kudzichepesa kwanu kumwamba adzakukwezani. Uziya adakhala wakale, adachita kunkankha ansembe yekha kudzikankhira, koma dzinthu zidawonongeka kale. Zisadawonongeke bwanji, mundimvetsere, chokaniponi podzikuza pa Mulungu sakulemekezani. Chokani, si ntchito yanu mukugwira. Bwanji mumadzikuza choncho? Bwanji mumadzimva choncho? Chokani pakunyada, kunyada. Aine aine ndiachokera gulupu yawo, aine aine ndiasi udindo wawo ndiasiya. Ndi udindo wanda? Ndi udindo wa ndani? Ampingo wawo ndi mpingo wa ndani? Iwe ndi mpingo wa ndani? Ena amafika posimbwa, achokani mu mpingo wathu uno. Ndi mpingo ndwako? Achokani, acho anthu anke kwani? Ndi mpingo wa ndani? Kudzikuza, kudzimva, kudzipopa, kudzimva mphamvu mphamvu. Mulungu amawatsitsa, Mulungu amawaphwesa, ende ambiri adasakala chifukwa chodzikuza. Mpingo wa Mulungu, dzichepeseni kuti kumwamba kukwezeni. Khalani wodzichepesa, khalani wodzichepesa. Tifanane, tifanane naye, tifanane naye Yesu, kudzichepetsa. Tifanane, tifanane naye, ndi zimene zimampanga kukhala wamphamvu, angakhale mabweredwe yake apadziko lino. Anabwera mozitsitsa nadzichepesa. Ambuye akudaliseni. Atate, tithandizeni tikhale odzichepesa, tidzichepese, tisakhale ngati Uziya, tidzichepese. Mumatigwiritsa ntchito ndinu, sindife patokha. Mukuchiritsa dziko ndinu, mukutembenuza anthu ndinu, mukugwiritsa ntchito adzitumikira ndinu. Mtumiki mzanga amvetsere kuti sindiye, koma ndikupezeka kwanu mwa iye zamphamvu zikuchitikazi. Ambuye akwezeni odzichepesa onse, akwezeni mdzina la Yesu. Woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.